Vital Confession น้องมิจูนลูกเนี่ยดอยเกนซ์เบิร์กผลัดดอยจุนเจียดอาลามองช่วยชงั้นกำรัดปีพบโลกด้วยโกรช่วยปองรังประปอนกับปีริงไกนั่งประปอนดมเลี้ยอาหารด้วยโกรก้นกันแต่ดังม้วนกับอภิวัตกันแต่ปังเล็งรามีกัมพูชีพรีเมียมดราฟรูจีสรอบมพลទស្សនិកជនសូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីរឿងក្នុងចិត្ត We Talk Confession បាទទស្សនិកជនតឡមជួបគ្នាសប្តាហ៍ថ្មីហើយក៏អរគុណមែនតើអ្នកប្រិមត្តរបស់យើងតែងតែបានគ្រប់គ្រងកម្មវិធី We Talk របស់យើងយើងក៏មានអ្នកទេសនាច្រើនហើយក៏មានបងប្អូនផ្ញើសាច់រឿងមកច្រើនរាល់សប្តាហ៍ដែរអរគុណចំពោះការគ្រប់គ្រងហើយក៏មានបងប្អូនមួយចំនួនគាត់ជប់ញុំមែនទេគាត់ថាអូគាត់ចង់ឡើងកម្មវិធី We Talk របស់យើងចង់ឡើងមកសម្ភាសកម្មវិធីរបស់យើងអញ្ចឹងណាបាទធ្លាប់លើពាក្យហ្នឹងអត់ដូចគ្នាដែរពេលខ្ញុំជួបបងប្អូននៅខាងក្រៅគាត់ថាគាត់ថាចង់ឡើងមកកម្មវិធី We Talk យើងប៉ុន្តែក្មេងៗយុវវ័យគាត់ថាបងសាណាខ្ញុំចង់ឡើងកម្មវិធី We Talk ប៉ុន្តែសូមអញ្ចេះសូមអញ្ជើញរឿងក្នុងចិត្តបែបសែតដូចបងតារាកិត្តិយសមុនទេគាត់ចង់និយាយរឿងកំ្លែងអើទៅអញ្ចឹងវិញទៅអញ្ចឹងបានដែរណោះបានតាមពិតបងប្អូនទាំងអស់គ្នាពាក្យថារឿងក្នុងចិត្តហ្នឹងមិនសំដៅលើតែរឿងបែបប្របាក់ចិត្តរឿងសែតទេហើយបងប្អូនមួយចំនួនក៏ថាចេះឲ្យតែរឿងក្នុងចិត្តគឺសែតហើយតែទីពឹងមនុស្សរបស់យើងរឿងក្នុងចិត្តពេលខ្លះក៏មានរឿងល្អអនុស្សាវរីយ៍ល្អគាត់ថាយើងអត់ដែរប្រាប់គេជួនកាលពេលហ្នឹងយើងសប្បាយចិត្តរឿងហួចចិត្តអីចឹងក៏វាជារឿងក្នុងចិត្តដែរអញ្ចឹងបងប្អូនគ្នាដែលមានរឿងក្នុងចិត្តមិនថារឿងសែតរឿងសុបាយចិត្តរឿងអីក៏ដោយអនុស្សាវរីយ៍អាចទៅសេផ្ញើមកកាន់កម្មវិធីរបស់យើងបានអូខេទស្សនជនយុទីមិត្តីបងប្អូនក៏ផាយជារងចាំឲ្យថាតើនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះតារាជារបស់យើងជាណាតារាក៏យើងនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះកម្មវិធី We Talk បានអញ្ជើញតារាចម្រៀងមួយរូបដ៏ល្បីមានទាំងសមត្ថភាពមានទាំងសម្លេងគឺកញ្ញាចម្រើនសុភ័ក្រដែលបងប្អូនបានស្គាល់គាត់ហើយគាត់ក៏ជាសិល្បករមួយរូបដែលមានសមត្ថភាពមានទាំងសម្លេងបញ្ញាពីជ្រៀងវិញបាត់សម័យក៏បានបាត់បដកដើមក៏បានរបាំប្រជាប្រិយគឺគាត់ចេះទាំងអស់ដោយសារតែគាត់មានមូលដ្ឋានគ្រឹះពីអ្នកសិល្បៈបុរាណអញ្ចឹងការចាប់យកនៅសិល្បៈសម័យគឺជារឿងមួយដែលធ្វើឲ្យចំណងសុភ័ក្រកាន់តែមានភាពលេចធ្លោនៅសមត្ថភាពរបស់គាត់ហើយគាត់ក៏ជាម្ចាស់ពានកម្មវិធីជាច្រើនផងដែរប៉ុន្តែថ្មីៗនេះប្រធានបទដ៏ក្តៅក្រហមមួយដែលបងប្អូនមហាជនចង់ដឹងចង់ស្ដាប់គឺកញ្ញាចំណងសុភ័ក្របានផ្ដល់ពីនិភិមមួយដែលគាត់បានលើកឡើងថាពេលខ្លះគាត់មានអារម្មណ៍ថាគាត់មានពៀនច្រើនប៉ុន្តែអត់ដឹងថាយកមកធ្វើអីអញ្ចឹងអាហ្នឹងយើងជួបជជែកសួរឬក្នុងចិត្តពីកញ្ញាចំណងសុភ័ក្រជួបសុភ័ក្រដូចតទៅជម្រាបសួរបាទជម្រាបសួរបាទអូថ្ងៃនេះស្រស់ស្អាតភ្លឹងតែម្ដងបាទកូនបងហើយនៅខៅឡើងក្មេងហើយចាំទៅទូចាយើងឆ្នាំតិចនិយាយមែនអបងជួយចឹងនិយាយធំចិត្តណាតែនៅខៅវិញដល់ឡើងខ្ចីរវក់ហ្មងហ្នឹងស្អាតមកអូទេណាអូមែនតែនៅខ្ចីនេះបងណាអូអូណៃតតនិយាយមើលខាងកាមេរ៉ាមកពីយើងឲ្យលើអត់ដល់អញ្ចឹងវាអត់ស៊ីកាមេរ៉ាតែអត់សូវស៊ីកាមេរ៉ាមែនតាតែនៅខៅឡើងស្អាតតែវាសុខចិត្តអញ្ចឹងចុះព្រោះភិកច្រើនរៀងច្រើនភិករយដែរណាព្រោះថាឲ្យតែជួបយើងនឹងក្រៅទៅអូយអូនអូនឯងនៅក្នុងទទួលចាស់ខ្លាំងហ្មងឥឡូវនិយាយទៅគឺចាស់ខ្លាំងហ្មងហើយឡើងខ្ពស់ឡើងអីអញ្ចឹងណាខឹងហ្មងឯណាបងនិយាយមែនតើអត់ទេបងអត់អីចាអស់យកខាងខែស្អាតវិញណចាស៊ូអញ្ចឹងកុំឲ្យថាអូនណៃនៅក្នុងទទួលគឺស្អាតជាងនឹងអូនមកបដហើយបាទគាត់មានអ្នកសិល្បៈយើងខ្លះក៏ស៊ីកាមេរ៉ានៅក្នុងស្អាតសុចិត្តមកក៏អត់ស្អាតអាក្រក់នឹងគឺជេរគាត់ចឹងតែមិនកបាយគេជេរសុចិត្តអញ្ចឹងជិះផែណៃចេញទៅក្រៅត្រឡប់ផាត់មកអត់រងថ្ងៃផាត់រហូតឬក៏អត់ទេមកអត់មកតែពេលចេញទៅក្រៅបងប្អូនយើងដែរលើពេលថាងអត់ចំណាំយើងពេលយើងអត់ make up អត់តែងខ្លួនអញ្ចឹងអត់បងអត់អីគាត់ស្គាល់ព្រោះភិកច្រើនចេះអត់បើអ្នកអត់មើអត់ស្គាល់ហ្មងដោយសារអីគាត់អត់ស្គាល់យើងតាំងពីដើមហ្មងអញ្ចឹងតែម្នាក់ស្គាល់គាត់នៅចំណាំចាគាត់នៅចំណាំព្រោះជាទូទៅភិកច្រើនបើខ្ញុំធ្វើវីដេអូ vlog ខ្ញុំទៅស្រុកក្រៅទៅអីហ៎គឺមុខខ្ញុំគឺធំភិកច្រើនធម្មជាតិហ្មងតែខ្លួនដែរត្រឡប់ទៅស្ដាប់ចាខ្ញុំក៏មកដូចថាងើបពីគេងឡើងផាត់មុខសម្រាប់ចូលកាមេរ៉ាអត់ដែរដល់ពេលអញ្ចឹងពេលពួកគាត់ជួបយើងនៅក្រៅវាដូចថាវានេះដូចថាញាក់ដែរអត់ទេគាត់មើលស្គាល់ដូចថាអីយើងអាក្រក់ក្នុងកាមេរ៉ាហើយអញ្ចឹងឃើញនៅក្រៅអាក្រក់ក៏អត់អីដែរនិយាយទៅស្អាតទាំងពីរហ្នឹងគ្រាន់តែនៅក្រៅស្អាតបែបកូនក្មេងហ៎អញ្ចឹងកន្លែងនៅក្រៅហៅថាក្មេងស៊ូជាងហើយបាទឥឡូវមកសាប់រឿងភាក់តិចបងប្អូននេះផៃជិះមានវីដេអូមួយដែលបងប្អូនមហាជននឹងគាត់ទៅសារភាក់ច្រើនណាស់ណាថ្ងៃចូលឆ្នាំធម្មតាថ្ងៃចូលឆ្នាំបងប្អូននឹងជួបជុំគាត់ចាក់បាត់សបាយរំលេងបែកស្លុយអីចឹងណាហើយដល់ភាក់បែរជាច្រៀងបាត់ប្រពៃនេះដែលមហាជនយើងគាត់ share ទៅសារច្រើនណាថ្ងៃនេះឃើញឯងបានយើងច្រៀងបាត់ប្រពៃនេះក្នុងកម្មវិធីជួបជុំហ្នឹងតាមពិតដែលសារតាថ្ងៃហ្នឹងគឺជាថ្ងៃដែលមិត្តភក្តិរបស់ខ្ញុំចាស់
cha mật phe sờ lập bạn nưng chờ nẹt mình tên trong một hơi nẹt chiều ta nưng mọt ở hơi nát ở sờ mẹ nhung to cứ miên mô tận nạp hiệp khăng ngày nưng còn nưng khơi tha chỉ mùi bóng phe bóng sậy bao nhung ấy còn còn nưng khơi tha coi coi nhám ấy nhám ấy tha ní hết được trong hổm chu nẹt khổ á chu nẹt khổ mơ chứ nưng nẹt khổ mao mền nẹt khổ thì đá nẹt khổ thì đá nưng nưng tiền nàng đá cha hay hiểm phay phay đá cả nàng phay phay thay đập bay được bay dương miên khnì đập bay dương cho tới dương hổm ban thòm bả đá dương bảy bảy chương ở ban bảy chương dương miên rắm thì chơi u phay dương phay lịch chứ cha đập bay ban phụ quạt má hoàn hổm tới hổm tam kê mà ấy ấp ấp phay để hai ngày nưng cứ sờ bói khăng mình tên hay cò ớt nước smart đây thà về để po video nung tứ miền nẹt quan tro chưa nào còn bông bông ôn cha sao chờn hay bụi nhung sờ bài chân nè nè ồ nè ó chào bạn đấy nè ở thêm mờ phần nâng cả chỗ đấy chưa đấy sờ bài bông sờ bài bất kỳ man sờ bài ớt ta ngày nát thôi chân tiên lấy nó bỏ bên trăm cá đấy cả thế ở này chiều mà clear đừng ở rong của bạn này ở sàn nào hòm cho mùi vâng cái chuyện hôm rồi mà các bạn tiếc sân định nhóm chuyện được trong video chứ ok rồi dân mong cô yang nghe đặng ra nè ra sâm ra nè na ra ắt na karma mong nè lỡ chết mẹ tiệt đặng ra nè ra sâm ra nè na ra ắt na karma bà mong ở đây chết nâng đô cả lá đó chết ôn như thay chết đây nâng lực mất nằm bây giờ bước tưởng tức thầm nâng tinh thần ngào nè đô sần nè chà đô hiểm chỗ đây nè khói nè trong người ta trẻ theo nãy đây về mền ban lương tôi xong tay cái này đây nè mọi tay cái lương mày xong này là bám con lương tôi xong à về anh ấy về cái chập tục đôi ở định sát chụp pu xong chụp pu của ngọc ở chân cái này cái đi chập chân nè mọi chập môi chập pí hai cái cạnh chết đẹp việc đi slap chứ nghe từ sao ôn nhé bậc cai mình ta ok ni bậc cai để xa ta phe mi mùi thang cứ trên nền tảng này được bầm chân cứ quạt bậc cai mà phe bậc quạt sầm lên của miên rom của trái trắng á bà lấy nít chấm ra cho phe chơi cặp lại tiệt bóng ôn tiktok mua để mi ví dụ chơi đập liên á sàn anh chẳng khơi nhát sàn anh khơi sàn anh ni bóng nẹt chấm miếng lên tiktok kháng để sàn anh nữa mà hôi chất phe mà mơ mơ rom tha chôm phe anh có sloy mày phe thế vậy anh vừa yên yên không mệt hay đây mà nó khơi vừa yên à đây đang thảo anh đây bong bà nhưng mà đang bảo chứ bà xem đẹp luôn nhau nhập đang thật luôn anh nhưng mà sơ bậc cai gì lên sao gì tệ bên tai bà xem đẹp tiktok muối nhưng mà yên mỏng chẳng chả tao nói mới tao bị tha yên mới tao ắt cua thả lên chẳng ban chẳng à bong vậy gặp lại chứ tại bong ai thôi chứ bong thôi chân chứ này thế bong là sao phải anh thôi chân nhưng mà đông mà nhưng mà đông mà nhưng sao phải tham đó đi đi từ thơ ca tới chuyện ca phe ca ấy chứ nhưng chưa mình nữa đá ấp đá sơ ban vậy mỗi bong bong tê hay đọc về xem sẽ cù cù phê gì đọc về còn tại con khơi dương lên tiktok hay lên tiktok đó đôi đơn khéo chẳng có gì tức con hôi chật mồm hay bao giờ nhóm bao giờ mẹ tiktok muối về để nhóm đã chật lên to tả lên nghe hiện đi hiện ai đi theo ai thử ai cái bạn nhóm trên video chẳng hạn đấy ba cái sai cái bài cái má mày chứ hay một lên tiktok đó đó mình đã ai thu về hết mấy cái con này ai thu ai chạy cùi châu lộ không nên chịu đặt chân nó thầm chứ là chụp phim đúng không mày là bên tiktok là cầm ngang nghe mình te hạt bông trong khơi nhở bông cái tập thể anh cắt to nghe là không mang nghe te hỏi ai tiên nè là ô nè miền mà miền cái tiền miền ấy tiền ta miền chấm ran sập hẹ miền san sàn này ngày nó sờ bài mà anh ta ngày nó sờ bài mở cho cháu mà anh cha ai đó chân nàng ok bong bong nè te còn mà đó lấy cầm đó tay khỏi sờ búa đâu chứ nó là sao tiếp tục bà lên muối pi bảy Oh my god.
ta đọc lên TikTok nó xa hàng. Thôi là nào mà lòng nghe. Bông đông hả? 1, 2, 7. Anh chơi xin bú tê. Anh chơi xin bú luôn. Anh chơi xin bú rồi. Anh chụp miếng cho nhắn. ហ៎អត់គ្នាមកដោះឆ្នាំងដោះអីនេះមិនដែលទៅចាយទេអូនថែមម្តងបាទមួយពីរបីមើលសិនអូយគេចាំកណ្ដងយេគេចាំកណ្ដងបងចាំកណ្ដងតាមវាមួយយោនេះអូខេឥឡូវយើងចូលវិធានបတ်ដែលបងប្អូនរងចាំចង់ដឹងពីបងក៏ចង់ដឹងដែរព្រោះបងបានស្រាប់ខ្លះដែរនៅពេលដែលភ័ក្របាប់ដល់គេសង្ឃឹមមួយ bong anh chị bạn tha phải chịu ắt cơm tốt cái để phe sọc sọc như vậy rắm nó chanh máu đại khôn anh cái thang miếng mà tập phe miếng pin chở anh hai pe khác có đây cái thang chụp pin là một thua ấy sọc sọc cái để mình sọc sọc còn anh mẹ rắm bẹp nâng ta rắm bẹp nâng vì cả lang du hơi nữ anh chị bạn tha ở vì du đai bong phù vì tẹt tôn chỉ mùi nó với chia prey phe bao dương hoàng ngày anh chị bạn tha miên càng nghĩa miên thôi mà đa anh chẳng để kia được anh ta còn tha vì chia prey phe này cả quan tro để chia cả follow cả like cả ai bị pay bị anh chăng để thay dương việc sao ấy về này ha chăng dương mẹ rắm thắt đi ăn chật đấy mẹ rắm thắt đi ở từ một hôm bằng với chăng vậy thắt tôi chỉ dương ở lỡ thắt vì muốn tới nhưng ở toàn ban thật tôi phiền đặt thằng bị phục lộ khỏi nên chăng ấy na dương cứ thay ở cái phải dương toàn miền anh chăng là đập về chết đấy đập về về để dương thật ban thật tôi phiền hay mẹ rắm thắt vì nơi ta tận đại chả vì nơi tận đại anh mau vì nhung mình ban áp bị bọt luôn co dương mình đứng bắt tay bắt tam ở vậy đây nhung ở trong giấy nhung cứ tha nhung anh nhung hiện phần hiện ban chờ đại hào thì chẳng nên là tay còn tha việc toàn tụ ban hiệp chụp chơi hiệp bị khăn nhung coi cái mình anh chơi chung mau vì dương thầm thở bế cái đôi môi còn mày chưa tay bị khăn mà đôi dương bế đom là cái nắng coi xuống hôm nay coi xuống hôm nay chung mà tập hiệp của miền chiến của bạn ấy cũng biết là dương coi xuống hôm nay thay dương qua ấy thường nát ban chỉ ca con trâu với toàn đo cùng đặt cùng pu tha xong nó mà tập hiệp để dương prang á cha bong hai mươi tết coi cất anh thòm đá tao mà nữ hiểu một bài chắc chắn coi chân luận ai on chân luận ai chồng hay mọi vị anh ở đây miền là cái chê khắng rồi môi mày ở đây miền đường sơn anh chồng á cái chân cất chân á cái một ngày ta thôi ấy trên tình tích có kê chê có kê này phân tái con thổ trốn cha con thổ trốn cái nơi miền nẹt sờ lạnh trốn fan trốn à đọc về dương trong bàn tha đọc về dương gặp việc tha đi thưa ấy việc thay về bị ắt miền ấy đấy đẹp tiên kê chê anh chồng đẹp tiên nhở lời là họ đọc sờ lạnh hơn vậy đừng nhông dễ chân tay được xuống luôn anh là hột mau vì mệt mau vì sụp hiệp bách được mùi mệt mau vì lang cha ớt liệt sịch xí được mùi mệt xua luôn ai là hồn ta mà đâu ngày nào này rồi chầm lại con anh khơi nhỏ tha át mau vì ấy thọp men xua phụ mạng bò bò tới kịp hẹp tham mà trắng hết đấy bà sụp mẹ luôn ai mỏng sụp mẹ nhung cất ấy chênh ngó nhung cất tham mau vì nhung bê cam miên ta sụp mặt tập hiệp bàn tay à ruột sụp bạch nhỏ dướng vì được vì ớt thở stong đa nằng ca con từ đó bò bò với bò tha sụp mày lớn bất khả nhóm chân này mà nữ dưỡng bất khả phải phải toàn là cái thuốc ích của chút mình còn không thông vì chứ sẵn cũng bất bạch cho bọn nữ dưỡng chân mình đây tha bê đại dương thầm thở bê dương bậc cai bây giờ mà phép tay cả nai dương ông mình chụp nói cho em mua được phơi quạt mơ lắm cứ phần mấy có ọt là bảy ọt mình kê mơ đại tay bờ sân bờ nẹ thông mà đá bê khá quạt mẹ chụp nói cho em mua cho bê có ọt sát bê anh tha phải anh ọt sát thì hò cho nẹ là bảy đỏ tay tiết nè ọt sát hay là khổ tiết nè hay đây mà có là bảy nhưng hồi thời trời cho nó mà cất hát ấy chẳng hết nè bà cất đai cất tầng ơ đai cầu sống cung tầm đồ sống cung biết nặng đâu bà hay có thọc cất đai thao ô mình không biết TikTok ở khỏi nó quạt xâm nắng á quạt xâm nắng á đã khá là ai vậy vậy nhiều khi nông niêm nhưng vậy lớn nên mình tha dương vậy và hai quạt tha quạt ở chế ấy nè nhưng ở vậy chăng ấy nhưng ở cận chăng ấy và tại nhưng ta xa phụ quạt bên thật quạt xâm nắng phụ ấy đã khá là quạt ở bên xâm mặt tập hiệp phần này xâm đáng phần này được đông phi cẩn nát được chi riêng được ấy chăng quạt ở miền này và tại quạt bàn đi máu được quạt chế lên ấy tích chứng tư hay là class art TikTok này class cứ là bây giờ xa sạt thì xa ảnh chẳng hạn nằm trong ca nghe kê chúc kê ảnh chẳng hạn nè bỏ bà
Talk Confession នាំជូនលោកអ្នកដោយរ៉ាប៊ីកម្ពុជា Premium Draft រសជាតិស្រស់បំផុតដោយក្រូជួយពង្រឹងប្រព័ន្ធការពាររាងកាយនិងប្រព័ន្ធរំលាយអាហារដោយក្រូកូនកាន់តែរឹងមាំការអភិវឌ្ឍកាន់តែពេញលេញហ្គេនស៊ឺមផលិតដោយជនជាតិអាឡឺម៉ង់ឈ្មោះឆ្ងាញ់កម្រិតពិភពលោក TikTok អ្នកខ្លះគឺល្បីដោយសារស្អាតភាសាអីអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងការងារគេឈប់ឈប់ឈប់ឈប់គ្រប់គ្រាក់អញ្ចឹងណាបងបាទតែល្បីក៏មានពីរដែរថាគាត់ល្បីគឺមានគេ follow គាត់ច្រើនអ្នកណាអ្នកណាក៏ស្គាល់គាត់គេនិយាយពីគាត់តែជីវិតពិតគាត់មានអីទេយ៉ាពេលខ្លះចឹងតាពេលខ្លះអញ្ចឹងមែនមានន័យថាមានតែ follower មានតែអីក៏ក៏មានដែរប៉ុន្តែអ្នកដែលបើតាមយើងមើលណាបើយើងមកវិភាគជាផ្លូវដែលមានការវិភាគវិញយើងឃើញថាអ្នកដែលគាត់ល្បីដែលគាត់អត់មានសមត្ថភាពអីសោះល្បីដល់រឿងចៃដន្យមួយក៏គាត់អត់បានយូរដែរគាត់បានយូរគាត់នឹងអាចផ្សាប់នៅពេលណាមួយរងថ្ងៃហ្នឹងគឺអញ្ចឹងអញ្ចឹងតែបើភ័ក្រមានសមត្ថភាពបើទោះបីជាយើងឡើងអត់ដល់កំពូលនេះគាត់ប៉ុន្តែយើងនៅតែចម្រើនសុភ័ក្រនៅមានសមត្ថភាពនៅតែគេស្គាល់យើងយើងហ៊ានទទួលយកការពិតជាងខ្លះមានអារម្មណ៍ថាវាលួងខ្លួនឯងណាបើសិនមកយើងចង់មកវឹកដូចគាត់ទៅមានអារម្មណ៍ថាពេលខ្លះទាំងមិនតែភ័ក្រទេបងជឿជាក់ថាមានសិល្បករច្រើនណាដែលគាត់មានសមត្ថភាពមានអីហើយគាត់បែរជាអត់ទទួលបានការគ្រប់គ្រងហ្នឹងបែរជាអ្នកខ្លះគាត់អត់មានអីសោះគាត់ក៏ល្បីលឿនហើយគាត់ក៏ហោលុយបានច្រើនជាងយើងដែលយើងមានសមត្ថភាពអញ្ចឹងណាបាទបងជឿថាបើសិនជាអូនឃើញគេដែលថាមាន follower ច្រើនហើយគេមានការងារគេមានសមត្ថភាពមែននឹងយើងប្រកាសជាចូលរួមអបអរសាទរគាត់ហើយបាទបងកុំភ្លេចយើងកុំភ្លេចថាមានអ្នកដែលល្បីប៉ុន្តែជីវិតពិតគឺMT ហ្មងគាត់អត់មានអីទេអញ្ចឹងវាជារូបភាពคล้ายๆให้កន្លែងហ្នឹងឯងដែលមហាជននឹងមិញមានយុវវ័យក្រោយនេះគាត់យល់ច្រឡំគាត់ថាអានឹងជាជោគជ័យរបស់មនុស្សក៏ប៉ុណ្ណឹងនេះចាដល់ពេលវាคล้ายๆអញ្ចឹងទៅវាទៅជាធ្វើឲ្យគាត់បាក់ទឹកចិត្តវិញដែលធ្វើឲ្យសង្គមយើងក៏ដើរសង្គមប្រទេសជិតខាងយើងនិងពិភពលោកយើងបច្ចុប្បន្នគឺមានមនុស្សមានជំងឺ depression ច្រើនតែគិតខុសចាសម្រាប់បងគាត់ថាដូចជាអូនល្អហើយព្រោះថ្ងៃហ្នឹងមានការងារធ្វើរហូតណោះចេះជ្រៀងហើយស្អាតការងារមិនដែលប្រាក់បើប្រៀបធៀបឥឡូវមិញអនឡាញនិយាយពាក់ព័ន្ធនឹង follower អ្នកគ្រប់គ្រងអញ្ចឹងណាចុះតម្លៃការងារពេញចិត្តនឹងអ្វីដែលអនឡាញមានសមត្ថភាពហើយនៅព្រោះថ្ងៃហ្នឹងគឺពេញចិត្តហើយបងពេញចិត្តហើយចាពេញចិត្តហើយព្រោះដោយសារអីបងដែលគាត់មើលឃើញពីសមត្ថភាពរបស់យើងនេះទោះអាចនិយាយបានថាទោះជាខ្ញុំរាល់ថ្ងៃជ្រៀងវាមិនបានប្រាក់ឲ្យវាសមនឹងអាចនិយាយបានថាជាម្ចាស់ពៀនក៏ដោយប៉ុន្តែគាត់តែងតែឲ្យការងារយើងជាប្រចាំហើយយើងជាមនុស្សពិសេសសម្រាប់គាត់ចឹងដែរចា៎បាទអូខេចា៎ចុះសង្ឃឹមថាការងារនិងការផ្ដល់តម្លៃពីមនុស្សដែលឃើញពីតម្លៃយើងអាចធ្វើឲ្យភ័ក្រមានអារម្មណ៍វិញលើកទឹកចិត្តខ្លួនឯងបានខ្លះចឹងណាបាទតែបងគិតថា TikTok online មិនយូរច្រើនមានអ្នកចំណាយ online វិញហ្នឹង online 10លានណាដល់ពេលយ៉ា10លានណាមិញណាចឹងមានអ្នកចំណាយភ័ក្រឯងវិញបងវីដេអូមួយគេមើល1000អ្នកបងដែរចឹង online ឃើញអត់ online ធ្វើអីផ្លាយៗចឹងគេមើលច្រើនណាចឹងបើ online គិតថានេះយើងអាចបាត់ខ្លួនឯងចឹងខ្លះក៏បានដែរមានន័យថាសិល្បៈឥឡូវនេះបើសិនបើយើងគិតថាចាំមានការគ្រប់គ្រងយើងត្រូវ on trend ណាបើយើងដូចភ័ក្រចឹងគាត់ online បាត់ទៅធ្វើអីក៏ផ្លែផ្លែអញ្ចឹងវាទៅជាមានការគ្រប់គ្រងអូខេអាចបន្តនឹងបានដែរបើសិនបើយើងគិតថាសង្គមនឹងវាមានការផ្លាស់ប្ដូរអញ្ចឹងណាដូចបងខ្ញុំបងបាត់ទៅអត់បានបងទទួលយកអីជាខ្លួនឯងនេះពេលបច្ចុប្បន្នរបស់យើងអត់ដូចក្មេងៗចន្ទសកលក្រោយនេះគាត់មកគាត់ប្រកាយគាត់ធំធរអីចឹងណាយើងអត់ប្រកាយយើងធ្វើអីតាមរបស់យើងទៅបាទសម័យលើគាត់ trend គាត់គឺថាយើងមាន TikTok សម័យមុនយើងអត់មានឥឡូវ TikTok គាត់មានមិញណាគាត់រួមទៅអ្នកខ្លះនិយាយអ្នកខ្លះកាយវិការអ្នកខ្លះនិយាយពីចំណេះដឹងទូទៅបច្ចេកវិទ្យាស្អីគឺថាយើងទៅសារគាត់ទាំងអស់គាត់ថាយើងដែលជាអ្នកចាស់ដូចបងសណ្ណាបងឆៃអីពួកបងតាមបែបបងដែរចាប៉ុន្តែយើងគឺជាយើងកុំបិទឆៃថាយើងគួរតែបាត់បែនតែបើយើងបាត់បែនពេកខ្លាយទៅជាអ្នកផ្សេងវាទៅជាឈឺចាប់វិញទៅជា suffering វិញអញ្ចឹងយើងល្មមមិនអាចទទួលយកបានអាចនិយាយបានថាគ្រាន់ជាការគិតថាយើងក្នុងខ្លួនយើងធម្មតាមនុស្សយើងតែងតែមានអីដែលពិបាកចិត្តចាអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែបើសម្រាប់ឲ្យខ្ញុំបាក់ទឹកចិត្តហើយឲ្យខ្ញុំមានគំនិតថានេះហ្មងគឺអត់ខ្លាំងទេចាបងតែបើសិនជាបងសួរថាមានរឿងអីដែលពិបាកចិត្តអីអញ្ចឹងខ្ញុំមានតែរឿងប៉ុណ្្នឹងតិចនឹងឯងបងចាបង
Tại cái đó là bạn thật chất hay hoặc ngay cái thang bởi sân bờ nâng improve của anh và thay em thiệt ớt nó bê đè phải anh chỉ thân chê thang không phải lõng cái thang sơ mà anh ta không phải lõng cho bên anh trả chết màu nằm bây ở viện đó cô đã đọc bê ở lấy viện ớt bàn chân tâu anh cái thang kêu áp vào rưu cơ trong bà to thiệt bà miên ấy phương khu này tâm bà tăng thiệt ớt rưu có cái thang thầm phân năng bàn hay ớt sơ hiên dây đài bọn phụ bê mà nữ dương định nhông mấy viết tay ta nhưng chê ta trong sử máy viết tư phù vì hiện trở cho nam đai đi ta tăng cho bị lòng mong bơm bảy cho nam đai chẳng vì bà rồi bị nhóm cho sập bạn mong ai mà pay cho nam mày bỏ tăng bị bà ra cha hoàng tăng bị hoàng tăng bị ấy bỏ mà nếu chẳng định nhóm mới tìm chẳng tập tay chẳng tập ban khu với bàn tay bàn tay định thơm mấy vì ấp này hả bỏ bàn tay có chia riêng thai đã xa cùng ai nhóm thật lẹ chân năng tiệt cha bỏ chà ở nãy cho sập bạn ban mán chấm và lòng tớ ban pin ban ấy mình cái score bóng thì co trường phải chấm đã ban pin môi không năng hên tớ tại vì là cái ao ấy không chắc tôi pin nó còn anh cho mo mẹ khuôn anh tớ ca không bằng bóng khuôn anh chấm nhưng mơ nè mẹ ăn chương trường với nhé mơ nè ăn bị bong với nhé và tạm bớt mà nữa sơ không như thế tạm bớt bóng bóng như nó đài sừng cô minh ca phải đầu em chưa chạy tham mình nuôi tràn đây nó phá rắm đôi chỉ phe trang phù hướng đi mình cát lang lưa tập phe thế bàn tay nó cát lang lưa mình nuôi tràn mà đầu ngày ní mình tha tay sừng cung sờ lập bạ rồi co sừng cung bữa nay hỏi xí với cả đôi khi này phe phe khác quát tôi nghĩ thấy quát hỏi xí hợp cho nên mới quát thầm thở chẳng nữa rồi ở trên này đại hỏi xí khôi tệ vì tay thì chẳng chẳng bởi dương cái tha trong hỏi xí khôi đi quát đầm bay là bay miên đi quát rồi cứ dương chẳng nơi lại xa bao dương tại đại nữa chân này khác của quát cái tha có tới ta mà bắt qua tới ban bên nào hoặc là nó thấy mình là chân mình dựng đây sọc lời chết ta bị dương cái ta họ chẳng bắt bay tới tam thì mấy cá là nó có chỉ ca chơi được bóng bóng của nó ngọc nè và ok à lữ tôi bây giờ nát phe tới cái thanh tra miền mình nuôi chớn kéo pi nít còn miền nẹt đại sản lan cho chặt dương trà này chấm follower fan rồi mới còn nẹt đại sản lan nẹt đã ở càng nghĩ cứ chìm nuôi đại sản lan dương hài còn ta mà crom tiết quật ở cho chặt thẹp bài dương có dương phồn từ tua tha miền mà crom tiết đã cho chặt dương chắc dương phơi nằm bay quật đây cái này tôi chỉ bắt bọc chứ cứ miền này sẵn cho chợ chờ nó chỉ bắt máy đặc biệt còn riêng tới hay bị thọ cứ bán lương cho bắt này máu trả nó mà bọn này do mà chiến lương thực chất mong bộ nương chờ cho phải anh là ngó ta phải ăn máu tay cái cho bắt phải anh mà chiến nông cam thì như lương thực chất kia chờ chân đi chỉ sẵn đáy bọc phải và chân ngày nắng bông cho ai phải chiến bắt mùi ní sẽ mẹp nẹ ngọt nên ngày nắng mà chả đau màu ấy chứ cả đầu pi chậm nào sẽ phải chú nó bong bộ nên nông cam thì bị thọ cứ bắt chậm đi để mình chậm nào chơi thá mày Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
ខ្ញុំអរគុណមែនតើបាទស្ដាប់ខ្ញុំស៊ីវីដេអូគឺបងប្អូនម្ចាស់ដើមមួយជើងគឺពរោះការថារបស់ vậy tới cứ bọt nâng cứ chia bọt bị xe môi xe mẹp nên khi nhóm đai anh dạy bạn thảo chia bọt đài chốt chay đài bụng mai bóng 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 score nên khi nhóm hay bọt chìa miếng nên khi nhóm cứ bọt mai nâng vì chia chốt chay bọt nên khi nhóm đai hay xả lãnh át tần ấy nâng khăn mình tên anh dạy bạn thảo nên khi nhóm cứ chia nạ chìa miếng mà nẹ đài phục phết bài bộ mô nô chê tần ánh chân bài cùng sót anh chân cứ xì xì chiêng bọt để thà chả chai bà để chả chai chân chân ở bề để dân chiêng tư hay bề để dân phô rô môi ấy kê anh chân tức miên bong bong ôn dân cột chạt mà tôi để thà xả lãnh dân chiêng bọt nâng anh chân chân vừa để thà xả bãi chất khăn bà à sao cho bọt nâng thì chiêng cầm thi chà là thi ấy ở cứ chiêng hôn phô để xa ấy ở bề chỉ nón dương thơ cha được thi trò nâng nhưng miền bọt tịch miền tèn nâng này bà bàn tay có sáu chân đại phố bọt nâng cứ bọt đại dương sờ lạnh chẳng á từ nãy ở đại chào ấy bọt nâng sau mấy tao ở đâu ở ngay ở tầm miền cam thi thống thống cứ thời tận đại bọt mai nâng này bà bọt nâng nào phong khéo pi rú với bọt ở miền tận này ở hay chỉ bọt anh như tha chỉ bọt đại thừa ấy cái score chẳng hạn số phe hay dương miền bọt nâng môi chỉ mẹ sừng cung đại băng lưu tha ôn miền hưởng không chất môi đà chẳng dậy pi ở đó bắc luôn ai tại tông tận nâng ca smart chất ចូលកម្មវិធីឆារិធីបែបសប្បុរសធម៌ក្នុងការដែលត្រូវបានខ្លៃអនុរៈតិជនគាត់ហៅគាត់អញ្ជើញអូនទៅជៀងអូនចង់និយាយរឿងហ្នឹងមែនទេបើបងនិយាយចំទៅគឺច្រើនខ្លាំងមែនតើតាំងពីនាងខ្ញុំចូលសិល្បៈនេះមកគឺច្រើនហើយជាពិសេសមកពេលដែលខ្ញុំប្រឡងហើយថ្មីថ្មីអយហងថ្ងៃដកឃ្លាដោយទេបាទនិយាយទៅមានច្រើនមានជួយគុណតបុផាមាន đi tha mình không có bia dương hồ thạ vị ca chun qua để anh chẳng hạn hôm nay dương sờ bài chất ở đây tê dương sờ bài chất dương thưa ca chờn bàn tay bị khói máu bị khát vì chờn bê nhá bông vì chờn bê lần hay ban tập lịch khát tờ sao bê khát admin bê ban tờ gió lịch khát tờ sao nâng ban tờ sao thế nào mà ngày nữa ban tờ sao là hiện cái này mà sờ lật A4 bà hay mà đâu hàng ngày nó còn ở tầm miền này hay ở anh vậy ban tha này nó trong tùm lì anh tiễn đấy bàn tay nhưng chưa tha về mẹ ta nhung mì mật hẹn nhung khạc khạc còn chân đài hai tay ta mẹ rõm chân chung hay cha thật thi chân như vậy vì miên ơi miên hay nẹ hai tật đá đọc về cái miên cầm thi thống thông cầm thi đi kê tật dấu ấy chân đỡ miên một anh sao à vì không mình nói chân giấy giấy xuống luôn anh chung cha được thế á, chỉ vì ban được sao ấy là bình tê hài, nâng ngay bông pe là ta kết hiện ta ô đam com này ai nâng ai, đập pe tới nè là hai dân từ đài nâng tha ô là lỡ bông miên cầm thế chạy tái ở nâng ban ở bắt chết khai cho nên là pe dân đặt từ lại tới có ở từ đài cho mình này tha pe đã khai ấn nâng để quật chạm vào đài cầm thế nâng dân từ ban lối vậy là pe đập pe định này tới định ở đây ta ở từ đài cho nên là bông Vitor Confession nôm chun lúc nẹ đòi. Gainsbourg ផលិតដោយជនជាតិអាឡឺម៉ង់ឈ្មោះឆ្ងាញ់កម្រិតពិភពលោក Doi Crow ជួយពង្រឹងប្រព័ន្ធការពាររាងកាយនិងប្រព័ន្ធរំលាយអាហារ Doi Crow កូនកាន់តែរឹងមាំការអភិវឌ្ឍកាន់តែពេញលេញរ៉ាប៊ីកម្ពុជា Premium Draft រសជាតិស្រស់បំផុតបងជឿថាបងកាត់អង្គតិចដងក៏អត់អត់ចង់និយាយឬក៏ប៉ះពាល់អារម្មណ៍តែបើច្រើនដងពេកវាប៉ះពាល់អារម្មណ៍យើងហើយពេលខ្លះមនុស្សយើងតែប៉ះពាល់អារម្មណ៍ហើយបងប្អូនតែតូចចិត្តហើយខំបម្រើទស្សនវិជ្ជាខំជ្រៀងចាំចាំខ្ញុំជឿថាហត់ណាណាហើយមួយទៀតចង់កាត់បងមួយទៀតសម្រាប់ដូចបងប្អូនខ្លះពេលដែលគាត់វាយប្រហារដល់បងមិត្តសិល្បករពេលដែលឈឺពេលដែលអីអញ្ចឹង
sắp ta tha ơi đi tha mà anh vậy ban tha deal nè sập bạn chứ nghe khương sờ bài hòm chiến sờ bài đó về chứ tăng pho xong chùm nồi và tái bộ quạt ở ban bộ quạt ở đằng ấy tham môn đằng kê đòn đi nâng ta nè sập bạn chui ấy kha nâng ai cha nè kha tôi sùng đáy tôi mà ngay tôi plư ấy khi này ở ban lối gọi là xa ta về kha chui sùng cung đôi khi này đây cái chui sùng cung chọn nè hay hướng sông chùm núi nhưng trong vậy tới hướng sông chùm núi nâng chân đài bộ quạt mình ban từ sông chùm núi bị bong bồn ở chui tới bị khắc cái còn ta thọ đó nè sập lập bạc cái này anh nè thọ tới đồng bầy ấy nè sập lập bạc cái chui nè nam miên chất có chui tới hay bởi dương mình miên chất tới dương ngắt tư nhưng trong ao bong bồn bao chất ấy từ lý tha bởi dương mình miên chất mình ấy tới dương cùng bị choan cái này chếp xe sập lập bạc coi chả chả còn thọ mà đã còn can tới chả tới trả chùm nô và họ ra này hay anh vậy ban này nè dương sập lập bạc dương sổ không ai về mình miền chùm nổ được sọc kê chanh mà xô kê đê xì mà gặp khai hoặc chú nam tê phụ quát ọt đăng chà phụ quát ọt đăng thà sọc ở sở lập bạc nên sọc không ai nâng mấy mấy tê hoặc ngay bếc nẹ khlác xa bạc hai xô ấy chẳng ta khá nê mấy khlác bạc bạc bong rùm lùa tùm bọc bàn làm mà cứ rương đập bấy chi ấy bong phụ ôn khơi thà ô không phân chờn chú nam hay cũng ai thà ọt ấy xoay ấy chẳng tại khi này họt nè hay bởi dương mình ban chui thế có công từ chọn phần lịch phủ miên bịa cọ chưa ra nữa nó không phẩm mình còn trong giấy khoa chả còn này ban giấy ní hồi ní mà tam bất về mình cắt lời dương cái bên ta cắt lời hôm nay thì nhẹ sờ lập bạc được khi này dương còn mía rắm mình bay đầu môi ăn đặt cua quạt đài hay pal đài cục khi này anh mới khơi ở đôi giấy dương thang sờ lập bạc co chuẩn nói môn môn nó chỉ sờ lập bạc co môi chuẩn nói nó bong bong rồi chuẩn nói vì sờ lập bạc ban tích mình thế được được lượt thì họ này khác cái sầm lên oi trong tay ta chiến ban lôi chớn thì khé nhà nên mới sao là bạn nâng mong bồ nẹ khla mong bố mà thua ấy tại ban cho nấu chờ mong ăn nông cái đây xin sao là bạn nâng ấy tay nó phải để dương đẹp bong mới sao là bạn kẻ nên mới sao là bạn hái trong mình chăm nên chỉ vật nẹ sao là bạn cứ cò cho là bố ta mầm ra sao là bạn mới ban tờ rom xin một là bộ ấy đào pe à phải sao là bạn qua ban thưa ấy phần nào còn đang chập đam mày kì bà chăng xong rồi mong bồ bạc chặt từ lý được phải như chăng tham bởi dương ở ban chui dương có công cho họ bật tham ấy chặt tông tham quạt chả chả hai quạt hồi ở ban vậy tới nè khác có quạt kho sông này mền tên á mật phe khi anh có thọ nát quạt riêng tới nè khác khi kiện nát kia chui tới ta nè xem có ọt bạc không tha họ thời thì chui ba ông ca rình kia ở tề hay bởi sao bạn coi chương trai chứ có rót chui chờ cục quạt chờ đài chẳng cục khi nè để cái thương bón nè chui cái ọt ma những nắng cái ọt ọt musa cho mùi nương mà nước cha đài thời ca chầm núi vậy vô dương bên sao mà cung rót có chui mình nữa cha chui sờ bạc co hạt được nón còn lược chui sờ bạc co chương cha chờ này nẹt chui mình tên cứ ắt mua xa hưởng nó nghe tên nẹt ắt chui cứ quây vai và hà bỏ tha sờ bạc co cha tay lược đại sông chuẩn núi chẳng nó bị đau chẳng từ trường chẳng về khác ôi thôi thằng trẻ dương ở toàn trái còn là dương phôi tin đến cái thai thì mới sờ bãi cha lắm sông chuẩn núi nó bị tay tay thì lẹ mà lơ bộ dương đài này bom ổn nhưng còn lọt chuột đấy sờ bây tập về khác dương còn là tinh ấy tinh tươi đập mấy chia cái đồ bóc luôn ai nâng ấy nên không nông comment xong ai bon sợi công bằng hang pe ngày cái nào ấy sẽ chân á na bong trong cái thai nhưng ở ở vô bị phụ quan bà sắp đại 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 dương miền crom chấm nón tập chấm nón to chưa đại còn ạ cật tệ hai con miền tiện sầm đấy bác con cái thang giấy ở tập ban giấy hay con ở đăng than tiện sầm đấy tích tôi đã con giấy mà bộ dương dương chưa cha bỏng cha ông cọ ở kho đang ngay đi đại dương giấy pi ở rồng bác bộ dương khá đại của bộ nhóm nhẹ sầm bạc có bộ nhóm chưa mình đầu đôi bong ôn chân đại còn mình bẹt đồ đại bị bong ôn giấy ấy tới bác lát chưa bác lát chạy on chật ai có xôm thà bà xin chị ái cùng ai miên ca cả tệ im chân chờ tết vì khác hồi đó phụ dương mẹ rắm tha ấp trăng miên chua chỉ nẹt sờ lập bả một cái điên phụ dương á tăng để bên khác phụ dương còn miên ca nghe phơ miên một là bó đôi sàn nam miên một là bó nhung của miên tới phần tai dương sờ lại nhá dương ấp bong bong chả hay mới tết ai ta nẹt sờ lập bả lên khi đấy đó u phụ sờ lập bả chân ngay đầy pìp đầy bay ô lộ ai lâu để na trăng miên đầy pìp đầy bay chả ba ấp tê ba ấp quên mong bữa nay cái bàn chụp riêng ở chấm đan sape ai lấy dương trăng đăng thường prem bận ក្នុងសប្តាហ៍នេះវិញម្ដងថាតើប្រិមិត្តបានផ្ញើរឿងបែបណាមកកាន់កម្មវិធីរបស់យើងចាទស្សនិកជនរឿងរបស់ប្រិមិត្តនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះគឺជារឿងដ៏គួរឲ្យរំជួលចិត្តមួយដែលមានបងស្រីម្នាក់គាត់សរសេររឿងមកកាន់កម្មវិធីរបស់យើងទាំងខ្លួនគាត់កំពុងតែត្រៀមនិងសម្រាលកូនរឿងដែលឈឺចាប់ដល់កម្រិតណាទៅបានជាគាត់ខំព្យាយាមសរសេរមកកាន់កម្មវិធីយើងទាំងគាត់ចាកំពុងតែចាឈឺខ្លាំងហើយកំពុងតែរងចាំឃើញមុខកូនរបស់គាត់ដូច្នេះចង់ដឹងបន្ថែមទៀតអំពីការជឿចាប់របស់បងស្រីម្នាក់នេះសូមស្ដាប់រឿងរបស់គាត់ទាំងអស់គ្នានៅក្នុងរឿងនេះបងស្រីបានសរសេរចំណងជើងថាបើថ្ងៃនេះខ្ញុំរើសយកគេ
ខ្ញុំនឹងមិនឈឺចាប់ទេមេឃកំពុងភ្លៀងខ្ញុំវិញក៏អាចដើរចេញមករងចាំ Pass App ទាំងពោះធំ78ខែក្នុងចិត្តចង់ស្លាប់ទាំងម្ដាយទាំងកូនឲ្យមនុស្សដូចបងស្គាល់ពាក្យថាស្ដាយក្រោយស្គាល់ពាក្យថាវិបដិសរីតែណហើយទៅចោះទោះបីខ្ញុំគិតបែបនឹងមែនក៏ខ្ញុំមិនចិត្តខ្មៅធ្វើរឿងឈួតឡប់ទាំងនោះម្យ៉ាងខ្ញុំដឹងថាមនុស្សអាត្មានិយមដូចគេគ្មានថ្ងៃឈឺចាប់ហើយក៏គ្មានថ្ងៃខូចចិត្តដែរបកក្រោយទៅ6ឆ្នាំមុនខ្ញុំត្រូវសម្រេចចិត្តរវាងរើសមនុស្សប្រុសម្នាក់ដែលពុកម្ដាយផ្សំផ្គុំឬមួយក៏រើសយកមនុស្សម្នាក់ដែលជាសង្សាររបស់ខ្ញុំបន្ទាប់ពីគិតខ្ញុំក៏សម្រេចជ្រើសយកសង្សារដែលខ្ញុំស្រឡាញ់ខ្លាំងហើយចោលមនុស្សដែលគ្រួសារខ្ញុំរើសឲ្យការដែលខ្ញុំនៅមិនទាន់ដាច់ស្រឡះក៏ដោយសារតែមនុស្សប្រុសដែលគ្រួសារខ្ញុំផ្សំផ្គុំនោះគេជាមនុស្សម្នាក់ slot boat ជាកូនអ្នករកស៊ីគ្រួសារក៏ល្អថែមទាំងរាប់អានគ្នានឹងប៉ាម៉ាក់ខ្ញុំទៀតផងរីឯសង្សារខ្ញុំគាត់ជាមនុស្សឆាវឆាវថែមទាំងគ្មានហេតុផលទៀតផងតែដោយសារតែចិត្តស្រឡាញ់ខ្ញុំក៏សម្រេចជ្រើសយកគាត់មកដល់ពេលបច្ចុប្បន្ននោះគឺបរោះជាសង្សារថែមទាំងសន្យានឹងខ្លួនឯងថាថ្ងៃក្រោយទោះទៅជាយ៉ាងណាក៏ខ្ញុំទទួលប៉ាម៉ាក់គាត់ក៏មិនថាអីដែរព្រោះតាំងពីដើមខ្ញុំជាបុគ្គលឯករាជ្យលើការសម្រេចចិត្តក្រោយពីជ្រើសយកមនុស្សដែលខ្លួនឯងស្រឡាញ់គឺបង្រិតសន្យាច្បាស់ច្បាស់ថាគាត់នឹងចូលស្ដីខ្ញុំរៀបការតាមប្រពៃណីមិនឲ្យខ្ញុំខកបំណងឡើយពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃពីមួយឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំគាត់មានលេសរហូតមកថាចាំសិនចាំនេះចាំនោះហើយថែមទាំងយើងឆ្លោះគ្នាគ្មានលុះថ្ងៃកាន់តែស្រឡាញ់កាន់តែមិនចោះសម្រងទីបំផុតខ្ញុំបានជ្រុលមានកូនទៅហើយមិនដឹងថាតាំងពីអង្ការមកទេខ្ញុំក៏បង្ខំចិត្តសានតែទួចព្រោះប៉ាម៉ាក់តម្រូវឲ្យរៀបចំតែទួចក៏បានខ្ញុំនៅបង្រិតវិកកញ្ជើមកនៅខុនដូទួយល្មមព្រោះមិនចង់ឲ្យប៉ាម៉ាក់ពិបាកចិត្តពោះកាន់តែធំស្ថានភាពខ្ញុំកាន់តែពិបាកចូលដល់សាច់រឿងតែម្ដងគឺយប់មួយដែលខ្ញុំត្រឡប់មកពីលក់ដូរវិញខ្ញុំឲ្យមានសោចូលបន្ទប់ទេព្រោះខ្ញុំមិនដឹងទេថាវាបាត់តាំងពីពេលណាខ្ញុំក៏អង្គុយចាំមុខបន្ទប់ទាំងពោះប៉ិនល្អីខ្ញុំក៏ខររកបង្រិតឲ្យគាត់បញ្ញាប់មកព្រោះខ្ញុំគ្មានសោចូលដែលគិតថាគេនឹងមកទើបខ្ញុំមិនគិតដល់រឿងរកជើងសោមកទេងងុយដីពេកខ្ញុំក៏លក់នៅមុខកណ្ដាលជាង30នាទីដឹងខ្លួនមកវិញញើសជោកក្នុងចិត្តខឹងឆេវនឹកថាគេមកតែបារម្ភតែនេះជាងកន្លះម៉ោងគេនៅមិនមកទៀតខ្ញុំតែហើយតែទៀតថតរូបផ្ញើទៅថាខ្ញុំពោះធំអត់មានសោចូលគេមិនតបមិនឆ្លើយជាងកន្លះម៉ោងទៀតគេក៏និយាយថាចាំម្ចាស់កម្មវិធីកាត់នំហើយទើបគេទៅបើចាំមិនបានឲ្យខ្ញុំទៅផ្ទះម៉ាក់សិនទៅអារម្មណ៍មនុស្សពោះធំអ្នកណាយល់ខ្លះខឹងទាំងទឹកភ្នែកហូរមកមាត់ព្រោះបើនៅនឹងមុខគ្នាប្រហែលជាអាចនឹងតតាំងបានខ្លះនេះប្តីមិនដឹងនៅឯណាថែមទាំងតាក់ទងមិនបានខ្ញុំក៏សម្រេចចិត្តអង្គុយចាំចង់ដឹងថាពេលណាគេមកម៉ោង 7:12 គេមកដល់ឃើញខ្ញុំនៅមុខបន្ទប់គេថែមទាំងបន្ទប់ខ្ញុំថាខ្ញុំចូលចិត្តអាស្ទាយវេទនាឲ្យទៅផ្ទះម៉ាក់មិនទៅទេខ្ញុំខឹងណាស់អត់ស្ដីរកទេថាហើយគេក៏ចូលក្នុងបាត់អង្គុយមើលបាល់ធ្វើមិនដឹងខ្ញុំងូតទឹកស្រាច់ដេកចាំប្តីទឹកភ្នែកហូររហាមតែមិនឲ្យគេដឹងទេម៉ោងជាងមួយខ្ញុំចាញ់ទៅសួរគេថាចូលដេកឬអត់គេមិនតបហើយដើរចូលដេកទាំងមិនឆ្លើយនិយាយជាមួយខ្ញុំមួយម៉ាត់តាំងពីថ្ងៃនោះមកមានរឿងមិនឈប់គឺគេមិនចាញ់ខ្ញុំម្ដងណាឡើយខ្ញុំព្រមចាញ់អត់អោនឲ្យគេព្រោះខ្ញុំស្រឡាញ់តែបែរជាគេបានចិត្តទៅវិញរឿងទី2គឺខ្ញុំបានមកដល់ខុនដូទាំងមិនបានត្រៀមព្រោះខ្ញុំចាញ់ខ្លាំងពេកមកដល់ខុនដូចាក់សោពីក្នុងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមក្តៅឆេវព្រោះតែក៏មិនលើកអ្នកក្នុងក៏មិនបើកទ្វារគោះចង់ស្លាប់ក៏គេមិនបើករឿងដែលខ្ញុំស្លុតស្ទើរដួលនៅមុខបន្ទប់គឺគេផ្ញើសារមកថានៅខាងក្នុងមានមនុស្សស្រីដែលគេយកមកដេកនៅក្នុងបន្ទប់តែគេយកលេងសើចទេគ្រាន់តែយកមកធម្មតាហើយគេបង្ខំឲ្យខ្ញុំចេញពីមុខបន្ទប់បើខ្ញុំមិនចេញទេគឺគេនឹងសុំបែកហើយគេថាបើខ្ញុំព្រមចេញគេនឹងសន្យាថាគេនឹងឈប់ធ្វើបែបនឹងតទៅទៀតខ្ញុំចាញ់ប្រៀបគេខ្ញុំសុកចិត្តដើរចេញទាំងទឹកភ្នែកបងប្អូនជាមនុស្សស្រីណាខ្លះដែលយល់អារម្មណ៍ប្តីយកស្រីមកដេកដល់បន្ទប់ខ្ញុំបើកឡានចេញស្ទើរតែជ្រុលបុកគេម្ដងព្រោះភ្នែកស្រវាំងអស់ណាមួយខ្ញុំចាញ់កូនវេទនា15នាទីក្រោយមកគេក៏ SMS មកថាគេចាញ់ផុតហើយខ្ញុំអាចទៅបន្ទប់ខុនដូវិញបានគេថែមទាំងសុំទោសខ្ញុំហើយប្រាប់ថាមនុស្សស្រីដែលគេយកមកដេកគ្រាន់ជាស្រីលក់ខ្លួនកំដរគេមួយផ្លែតព្រមទាំងនិយាយថាប្រុសណាក៏បែបនឹងដែរកុំខឹងអីគេឈប់ធ្វើអញ្ចឹងហើយខ្ញុំពិតជាស្អប់បន្ទុកនោះណាស់
châu một đo phím trong dung bao khuôn à rõm bê nu khpơm kre đầy khuôn ánh đẹp đầy dọc sợi một đầy sẽ thân được phép rồi nhé rồi nhanh nở lời vì sẽ nạc nhóm bê nu mình khó bị sợi để kê dọc một đầy hơi đá chay nụ tê cứ ớt khó khăn nha rút bà bốn ớt khăn xa la nâng sợi gầm đo à rõm ta mình ấy khó khăn nha nhóm xa sợm bụng bỏ cháu tên rõ áo bấm phót chụp nu trong đầu cầm ra rút để dùng mình ấy kế bác phía cho một cho mùi rộng bỏ nhằm cho chân thêm tiền một ốc trong bị cáo nâng bộ biện xong tố một cánh nhóm nâng xong là giá tiết tha kế nâng chụp hai tay xa lánh trong cơ dụng bộ rùm lông một bàn chân mùi ở tất cho rất là ố nâng ca dụng chất bà róm vì bà đám thôi được mùn đòi xác trong trời bắt đầu hàng thầm mây bà hàng chá kê mùn bộ mình to công trá trong hot page có hai quạt một chui rơi hàng tay quạt bạp thà phù xa lạp trời thật phở bồn chào ạc bàn tề nhóm khơi thả bu kê xa lạp bất mên bộ bộ ôn thái có bàn phó nâng đô profile đài bàn chạy mùi là hai đứa chung mình cho rùm bọn sắp bộ chung ọt score sạch nhất kháng kê tê chung score tại ba mạ quát nâng bộ ôn pro quát bằng nọ bộ thái sáy cứ mình tại bấy nẹ bộ ôn đài mau tay bằng nọ nẹ đợt tê tiết kê mình bàn mộc tế đau nì dây thà rồi vô tớ bộ chung mình score bộ kê trò lọc bộ rương chung vinh chung ô ấy ván thôn thôn bê có cho bộ khăn háo chư ôi ôi ai thà mộc bị chung lực thôn bê chúng có tập lập một con đồ với nơi mang chiêng phần pì đại ở bục lực trên nhẹ bằng hai ca nghe chầm nùa một đò mình tụt chúng nhẹ phá áo nâng xung rục thọt cú cú được cho mang đặt bật ó mình đăng đại na phần mẫu trần rục cho láng bái chia từ khơi nâng cầm kề chúng có chập đám song say thá kê dọc say một đây tiệt tiệt đăng tái có cơ tha bon sọp pu môi từng mũi kê mình ai phơi chẳng tề giúp nút chúng có phơi thọ mặt đà phần tốt pì kê khơi rục thọt đã rịp gần lãnh đám vĩnh kế còn ở dưới tha đã rút gần lãnh đếch ở thông xôi tì kế tha bà đã nơi cài bằng tục đầy tờ đã chấn bà đây bà bôn miên rương rồi hốt chúng còn mình tha ấy đã kết lời lỡ tha bà hai chiếc bạc nâng ta chết mà nụ xe rấy mình nghe chọc tì nơi tài xong xài ngay trong cơ rơi môn của chúng đòi chân quát bàm bạp tha quát chanh bọc mật phẹ ấy lỡ kê bà miên phô bị quát bà mình xong lôi kế quát tha lôi nâng cứ chạy kê mở rộng xì dù hai cốt bằng hai sàn phim dạng tan tầng nhóm pay page rút cho cả vật page nâng lan theo bên chấm dọc lôi mở ở đây đã sai phim bàn lôi phim cốt bạch chẳng tay lên lực rồi hốt đo máu chiêng đập từ một vành tăng sàn phim sờ vầng chưa tê tha tăng pì minh côn một trong dùm rõ thằng ngày cốt sờ vầng khăn dạng đi nơi có họ trong bàn tiệt kia nơi dây tha mà nuôi sờ vầng nơi dây bịa bật tại ở đây trong sờ vầng có họ bàn dạng pì rùa cá nước trong chưa cốt sòng quạt áo khuyên hai xâm tố để quạt mình là ồ quạt phát bước qua tóc xây khăn bệ khuyên áo bắt đầy đang là ngôn khai hai xa này ra tha chạp đáy khí nê rộng xí xa chỉ thầm mây khuyên là ngôn nè khuyên đặt nà là ngôn được khuyên tề khuyên chạy đăng khuyên xa bằng tố bị đê chất mà nụ sở vắng sở mộc khôl sốc sốc khuyên có miên ở rõm khai bằng đá chất khuyên mở rô ca bật khuôn ai nở dụp nụ cơ giá đáy scan bị tù rửa sạp ở đây khuyên tìm bóng phót khuyên có ai bác lọc bàn chúng chậm nái pê ra hốt chất máu buồn phừ tiếp chúng xâm ra chất chộp mờ chộp chẳng đằng pruvichet phật cả bà mùi với những riêng lời cá bớt cứ chấp ba tha lời nút say cọt chảy pru mình lại say nút bọc lan tầm nếp kế hai khmer lời song kế hai cọt sau này giả tha cọt đường chuôi khơi chat kế nát khnề một đế chúng slo chiêm trăng bịa mùi mặt tha nực nè hai kế xua tha bỏ bôn bằng ai nếp tia ót chẳng chụp mùi khlê tiết cứ can tài sa hà bóng phót cứ chăm bóng đánh vào bóng bóng ở tranh sân bao nãy anh chàng mộ chàng chứng đi tiết nhưng mình sẽ xế có bóng bóng ai dùa bán đá tha ở rõm của chân bạp nà nhưng với ai tranh vì khăn đô màu bốn phư chẳng rầy ấy mấy phí liêng tàng mê cầm bóng phư sàng sàng nhưng rung chăm phát ẹp chăm dùm lên tránh ở rõm rửa vơi rửa hốt bắt mót bắt cò chô là phí liêng không lãng chi phát ẹp tàng khám minh cô đào bốc bóng cảnh chơi tờ hỏi màu bốn phư tiết ai chăm xâm rạch chất tờ nà nhưng có xâm rạch tờ mò tờ lê ông quý kết nước mình tốt khôn ai dàng tràn thêm chẳng khuyên mộc ai nát lập tức tè vinh nhưng có nực khơi chai profile bò mà nụ bò mà nẹ đại ba mạng quạt rửa áo ấy mơ khơi kê ca bò bôn kê miên côn kê miên sức phẹp mông cố kê miên sắp cục dàng miên sức đại sọc nhưng bất chí sài bòm phót tha bà ca nút xâm rơ dô kê xâm nâng mình chư đôi bê nì đã đo chồng nội ní xâm chư cháp rô chong xâm lạp luôn bố chong ai mà nụ đôi rất miền vị bệnh đệ xa rấy nâng sko ở rõm chơi chặt tại tụ bây giờ dần ná không sắp dần ná có chứng mình đã chất xâm lạp con khuôn ánh đài bố khí niệm mình đăng ấy chỉ bị xe
mình xâm lạp khuôn, ôi mà ơ rong tốc để xa con sợi xa lạp để xa bỏ nụ tì. Bạn tốt bí rô chân lạc đá chánh, khi chúng xa lên chúng, ta lạp tiêu tiêu vinh. Nhưng ta lạp tới gần lại để khi chúng bán đùa, hỏi bà đám xa chỉ thêm mây đầy khi mình kì. Tăng bí bê nụ mộc chương bí khai mộng đi, khi chúng mình dùng tiêu tì, vẫn tái chánh con khăn nè. Chưa tiêu tha, khi chúng cầm bông sở xe rương đi, nơi bẹt, cầm lòng bê rong trăm cát con. Bố vì chi cả đầu mũi bị mặt đai con, tục chi bọt bị sao, tơ mà nụ miên tục tàng lại tha. Ba nẹ na khó mà đón, ai tha mộc bị kê mình dùl. Bà khó lược tì bí, ai tha mộc bị kê mình toàn dùl. Tại bà khó lược tì bấy, ai tha chi nè sai. Tại bà khó chắp bị bấy đón lang tớ, vì cứ chi sẵn đàn. Được chứ nè, cùng bà rước lâu xâm lạp luôn, bố mà nụ miên sẵn đàn mình chạy cài. Sẵn đàn là cọ đôi kê, là ô hơi. Đại dương rước biệt thả chạy tránh, nâng sang chi vật thầm mầy. Vì bật trở về chứ ngay nà rừng rồi bọc nhóm. Tại có ô côn ở Krom Ca nghe đại bàn an rừng rồi bọc nhóm. Ô côn chờn, bà. Talk Confession នាំជូនលោកអ្នកដោយរ៉ាមីកម្ពុជា Premium Draft រសជាតិស្រស់បំផុតជួយពង្រឹងប្រព័ន្ធការពាររាងកាយនិងប្រព័ន្ធរំលាយអាហារដោយក្រូកូនកាន់តែរឹងមាំការអភិវឌ្ឍកាន់តែពេញលេញកែនស្បើកផលិតដោយជនជាតិអាឡឺម៉ង់ឈ្ងុយឆ្ងាញ់កម្រិតពិភពលោកអរគុណច្រើនបាទអរគុណអូនដូចគ្នាបានសរសេរហើយបងជឿថាអូនសរសេរហើយប្រកាសជាមានអារម្មណ៍រៀងធូរជាមុនហើយបើຕົកទៅក៏កាន់តែច្រើនទៅច្រើនទៅកាន់តែពិបាកពេលបើតាមនាងខ្ញុំដឹងតាមចិត្តសាស្ត្រកាលណាមនុស្សពិបាកចិត្តអាចរើសពីទី1អាចនិយាយទៅកាន់ណាម្នាក់ដើម្បីធូរអារម្មណ៍ទី2បើនិយាយអត់ចេញគេឲ្យសរសេរហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអូនកំពុងតែជឿរើសត្រឹមត្រូវហើយថ្ងៃនេះយើងទាំង3ខ្ញុំព្យាយាមឲ្យជួយច្បាស់ខ្លះៗដើម្បីលើកទឹកចិត្តដល់អូនសោកស្ដាយចំពោះបងស្រីចាចាហើយធម្មតាពេលដែលម្លងពេលស្រឡាញ់ងប់ងល់ស្រឡាញ់សុំងល់ចឹងស្អីក៏នេះដែរហើយក៏គាត់ប្រាប់ខ្ញុំថាបើខុសគាត់ព្រមទទួលចាចាធ្វើតាមបេះដូងរបស់គាត់ទីបំផុតគាត់ជួបរឿងហ្នឹងមែនបាទអឺយល់អារម្មណ៍មួយដែរសម័យថាមិនដឹងជាពេលគាត់កំពុងតែចាញ់កូនមនុស្សស្រីកំពុងតែសម្រាកូនណាចិត្តសម្រាកូនមិនដឹងទេវេទនាប៉ុណ្ណាគាត់នៅឆ្លៀតមកអង្គុយទៅសេះរឿងនេះផ្ញើមកកាន់កម្មវិធីរបស់យើងដែរអញ្ញាមិនថាវាជារឿងមួយដ៏ឈឺចាប់សម្រាប់មនុស្សស្រីបងប្អូនទាំងនេះឲ្យស្ដាប់រឿងគាត់ឲ្យមិនដឹងថាពេលនោះសាភិគាត់បាក់មិនទៅហើយគាត់ខំទៅសេះរឿងនេះដល់ចាប់ឲ្យយើងបាទបើសម្រាប់យើងយើងគ្រាន់តែស្ដាប់រឿងរបស់គាត់យើងឈឺបាទហើយចេះទប់ទមមគាត់ចាចាពេលកាត់កូននៅឈឺចាឈឺផ្លូវកាយនេះវាជារឿងធម្មជាតិទេយើងអាចទទួលយកបានក្នុងនាមជាមនុស្សស្រីដែលនាងខ្ញុំក៏ធ្លាប់ប្រកាសកូនដែរប៉ុន្តែអាចឈឺទាំងកាយហើយអាចមកទាំងបញ្ហាឈឺទាំងចិត្តឈឺទាំងបេះដូងតូចចិត្តអីវាផ្ទួនផ្ទួនពេកចាបងគិតថាវាពិបាកខ្លាំងសម្រាប់អូនប៉ុន្តែជ្រោយតែវាកាត់ឡើងហើយអូនមានតែខំប្រឹងរស់បន្តទៀតដើម្បីកូនយើងវាត្រូវការពេលវេលាដែរហើយកន្លងមកពេញមិនដឹងហើយថាកម្មវិធីរបស់យើងមិនមែនជាសប្តាហ៍ទី1ដែលយើងទទួលបានរឿងរ៉ាវគាត់ពិបាកចិត្តរឿងស្នេហាអ្វីដែលនេះខ្ញុំសង្កេតមើលឃើញថាភាគច្រើនមនុស្សយើងក៏ទៅស្នេហាស្រឡាញ់គ្នាពីរនាក់ឲ្យតែនរណាគេស្រឡាញ់គេជាងអ្នកដែលជាដៃគូនោះហាក់បីដូចជាធ្វើអីឲ្យអ្នកដែលស្រឡាញ់ជាងនោះដូចថាចាញ់ប្រៀបហ่ะចាដល់ពេលចឹងខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាបើខ្លះពាក្យថាស្នេហាគឺអត់យុត្តិធម៌តើទេសោះអឺសុំលើកមេដាយឲ្យគាត់មួយចាដាក់ម្នាក់មួយ3ហ្មងបងប្អូននេះសរសើរមនុស្សស្រីដែលឆ្លងទន្លេគឺហៅថាមេដាយនៃភពលោកជាមនុស្សស្រីដែលរឹងមាំតែអូនស្រីគឺរឹងមាំគុណនឹងពីរដែលមិនមានមនុស្សស្រីណាធ្វើបាននៅពេលដែលកំពុងតែឈឺចាប់វេទនាហើយឈឺចាប់រឿងប្តីឈឺចាប់រឿងគ្រប់យ៉ាងទាំងអស់ប៉ុន្តែឆ្លងផុតដំណាក់កាលបង្កើតកូនបានគឺជាពេលវេលាមួយដែលមនុស្សធម្មតាធ្វើអត់បានទេអញ្ចឹងមានន័យថាបងស្រីគឺជាមនុស្សដែលរឹងមាំជាទីបំផុតសម្រាប់ខ្ញុំគិតថាបងស្រីឆ្លងកាត់រឿងពិបាកនៅពេលដែលឆ្លងទន្លេពិបាកប៉ុណ្ណឹងហើយខ្លួនឯងត្រូវការកម្លាំងប្តីក៏អត់នៅចិត្តបង្កើតកូនបានតែខ្លួនឯងកំពុងឈឺចាប់គឺបងរឹងមាំអញ្ចឹងរឿងស្នេហាឲ្យវាឆ្លងទន្លេហើយបងនឹងរឹងមាំជាងមុនមានអារម្មណ៍ថាអូខេរឿងស្នេហាប៉ុណ្ណឹងអត់បញ្ហាព្រោះបងធ្លាប់ឆ្លងកាត់ពេលដែលឆ្លងទន្លេកាត់កូនពេលដែលខ្លួនឯងអត់រឹងមាំផ្លូវចិត្តនឹងវេទនាជាងនឹងទៀតបាទហើយចាហើយមិញបងគាត់បញ្ចេញឈ្មោះប
đây có thế nào chúa rập thế nào đằng thang chỉ chúa tang rồi có chúa bất dương ấn đăng đai dương ấn bất sinh ai tập lập về ai bảo ôn sơ sơ bật lang với chẳng thà ai bảo ôn sơ sơ chúa bật câu mà nói xoay hổ quạt nâng móng bà cha hẹp bóng chẳng là ôn miên ấy mùi thực căn ôn sơ cứ miên tại bót chùm riêng xem em lúc thực chất đọc bóng sơ rầy cha hai cái xong nhà bọn đi đọc bóng sơ rầy hay chỉ xếp nhà đọc bóng pro đại quạt bóng bóng tầng ớt đã tay đã bắt tầng ớt cũng bắt bập bồn con tràn chân sau bóng bóng tầng ớt khá này đi đi chứ mươi nếu chìm đôi tập tầng ớt nóng chứng mình ảnh nất bập bồn khá tệ bà con phe đại ban ở châu rung cảm thấy bò dương ha ấy cứ ra dương này cứ lép bom mình tên bằng hai sầm điên chơi riêng lên tất chất tất can bà ôn sợi bà biết làm tha
chỉ sợ bạn thì hai nãy cứ ban phượt ấy chui mà hai chỗ nó nát tan giả bọt chìm riêng bà ở con nãy bọc con nia ở riêng bọc ôn sấy đưa đèn giấy chẳng tha nâng miếng tiền chun chán để bán sập hướng hơi nâng cho luôn được thực chất mẹ ôn sấy ở con nãy bán rồi cho vi thóc chỉ cần lấy mua đài giấy chẳng không tha ôn nâng thú nên bây giờ bọn bán lưới tha bong bong từ bấy bây giờ sập hướng hơi cứ sang từ xa tha mình nuôi sấy để trong cát ca trong từ lễ tiền pleasure chất ắt rừng móm miếng bánh hàng mười bảy bảy có bắt hay ắt trong cát đầm nhà ca nâng bàn chẳng và to từ tiết xong mẹ rừng móm này há cái rung nơi chùm mũi kia mình tha tại song sa bởi phun thế phim smart trăng cứ sầm khăn một phật bao giờ mình smart trăng chùm mũi kê hơi ở cái tới tới hơi bao giờ chắp đam mẹ ram mình smart trăng chùm mũi kê bay cái kê sân trăm tờ rồi này thôi ní cứ chia ở vậy để dương cái tha cua tại phơi sầm mẹ mình nuôi để dương sầm lạnh nhé phụ ấy muốn chắp đam sầm lạnh như miên câu mũi kia sầm lạnh nhé thầy ở tha đây mình đào pe muối nè hiền thua bắt mình nuôi để khôn anh sầm lạnh bàn mình đã khơi pe tờ bông để dương score cái này ở chẳng bởi tục mộc hợp ní chẳng hỏi nữa còn bởi tha trăng miên này thôi bay mũi và phun dương sân tới song sa dương sân trăm tờ miên này thôi còn mỏi mình nuôi để dương thọp sầm lạnh nó chưa chặt chà hai bắt sầm đẹp đi không với miên thả lời tất chất đòi bọn đã chia mình cha sạch riêng là không sập đàn ní không niệm bọn chia mình đai kia hái nâng sầm đẹp bông bông này rí được gặp bông bông này rí dương đã miên cồn tầng óc hay cầm bông trong cắt rương bị bắt này ha rồi có thọp ban trong cắt hái ở chặt tóc hai vị trừ rương thọ mình chia từ chó từ tua dọc bía và ta thử chăm tha bởi dương tuần sau này nằm mưa cồn dương chân thở hẹp hơn anh là rừng mòm châm cồn dương ở bàn là chàng chân này cứ chỉ tất chất rồi bỏ nên không hôn em chìm mà đái hai công càng như là bỏ vị thật tặng ở nơi tại lực thực chất ở bây mất cha sổ xe rương mà căn cầm thì rồi bỏ dưỡng tam đã thưa tập bàn và tụi bây chìa rương của bà chất rương sân ai ha rương cổ xa rương chi vật cam business rương còn mình chân tiện lời dương miên bài phần mùi xe thiết bông bôn miên hưởng chưa nụ sao đi là o có rương cặp lại ấy cứ dương từ tua chuyển này cha vị thật nơi chùa mùi nâng bông bôn chìa riêng rõ thằng ngày bà mình khai mùi tiết đài từ tua ban thì rương mùi ní cư ca xâm ra chất bây giờ dương sờ lạnh kế tiền đăng thả kế treo cha kế ắt là o hơi chú phi chờ nó bom on ở tận nẹt sầm ra chân tam bay đô á sờ lạnh kế tụ bay đăng thả kế ắt là o hơi vậy tha tụ bay là nạc cốt tơ mấy cột phồng là tua vô á cứ phi chờ mà rồi tăng mà rồi cứ chưa chặt mòn à rắm dương sờ lạnh kế tụ bay kia cọ mấy cái tua vô kế phần tai bom on tận đăng tha bây giờ dương chập đam rung rung chùm mình nữa đã ắt là o mình nữa đã ắt sờ lạnh dương mình nữa để bắt dương hơi bom on tận tua ban tận bốn nâng tề du du tới ca luôn nơi dùng mũi khné mình men sát mình men cái đây sờ lạnh ấy thì cứ ca vô chất nếp hiếp xe mò tròn đây khơi mình được khá ớt xa bằng tay hạt đây bằng con rô nơ mình khá to con to chả người hiếp xe mò tròn mình được sờ lạnh cái ba từ bố cái bóng bằng tay bê để chắp đám ớt cái đây sờ lạnh nhá cứ hiếp xe mò tròn hiếp trời rồi khá chia sẻ thế này thưa ở dưỡng ai rô nơ chủ mũi khá bàn biệt khó phải phụ mãi tâm hộp an sô nuôi từ bố best friend trăm của mỗi hai cái máu chập đam best friend khô chập đam ấy cứ lên best friend ấy bom bồn nó nên chăng ấy viết bang ra từ bố nên chăng và bom bồn đăng hai lư hai tha mình nhận năng ớt là o hai công chi diêm chư cha của ngay mục tiêu vi công từ chư tề và cắt pè lời vi con ba chim phổ mình nuôi chán đã đại sầm ra chất bài năng pè đại sầm lánh sọc chất thả nè cốt tơ gì ấy gặp rom này phần tai trong khổ cứ về tình yêu chương pê đã cắt chặt bìa lời thiệt và nên chỉ bỏ phía sau sẽ chưa mong muốn được ngọc bạn. Chào xong các cô đã premier đã tạm năng tu sân cam thiệt mà dưỡng hay sắp ra cái đó chẳng đừng thả tai dưỡng được miền đà lạt cái gì được còn miền rừng ra ở vậy đã lỏ chạy chun đã mong muốn chỉ bận to tiết xong công việc tạm đa năng quan tro cam thiệt rừng không chất vi thọ confession chào chúc nên là sắp ra cái đó tạm pê liền được mong đã đài không cần nghĩ tất cả xong các cô đừng xong tuyệt liệt tiết đây